Tuáñr deká teká no aiyéle. Bodde duanot no né? Ehón duanot bodde thilum maijja. Ehón aiyér bóli. Ó, accá. Baba, more thiañ aijja 10,000 thiañ diya foribó. Kiyá? Goto háfta to tui 8,000 thiañ loiyós. Abar iya 10,000 thiañ kiyólla lager tottú? Fuaindottú imtihan céc ói baade beggún uggúa beraitó za. Iya añáttu za forer, añárar mastor beggún zar beraibólla. Toi añáttu ehón thiañ 10,000 thiañ zoruri. One hoói no fare ni, fottí bosór 10,000 thiañ añáráttu lage de. Entaun di baade gúrte za de héçe añáttu thiañ 10,000 thiañ lage de yián. Tui thiañ magor deri. Tobodde ólla ke kessú báfi sinti saiyó de. Tobodde ekzonor hamani aññí honó ham horos no gorí. Ekzonor hamani loiyóre fottí mace, bosóre, háftaye toré thiañ diya foredde 5,000, 10,000, gelde háftat 8,000. Yá baade zodi 10,000 diya foredde kessú báfi saó né. Baffu, teén asté asté luwai luwai eré ki goppi marodde? Tor báiyor hotá fúno. Gelde háftat 8,000 thiañ loiyé, abar bóli yá yó 10,000 thiañ lager. Ó, accá. Tóile ín ki soledde? Toi baba, añára thiañ beggín hísab gorí félaiyí, mac furaiyé. Toi ín óiye de e macor hamani. Tóile tuáñra hísab gorí félaiyó? Hísab gorí félaiyí. Tóile to hórosolla torosolla no rakón na? Hórosolla raikkám, mui duanot táki de, ín Iliyasor gín thiañ, Iliyasor uggúa 10,000 diya foribó. Accá, accá, bála óiye. Bodda, babaré hoó na, more thiañ 10,000 thiañ dibolla. More thiañ 10,000 thiañ no de. Mottú beci zorurot óiye. Mottú fuain zehón beraitó zadde, mottú no zano foribó ni, mottú azu nái né ki? Yían to bái aññí buzír, azu asé. Garlfriendor fúañti guriba, ikká ukká guriba, aññí hoói fari. Garlfriend asé? Nái. Etodin mola eskul foródde, aijjó uggúa garlfriend zurai no fare bóle. Boyfriend zurai inde no, yíanolla garlfriend no zuran diri. E zobanar mazé sirif boyfriend tákile no, garlfriend ó táka fore. Toi baade maincé, háir maincór gán zane de. Aññí uán mazé sur gorí fúinni. Babattú thiañ 10,000 magodde. Yíanolla aññí thiañ 10,000 thiañ tolla rakí diyí de. Añáttu honó thiañ no lager. Toi moza gorí. Tor báire thiañ dodde né ki? Sur gorí sur gorí thiañ di di tor báire tui hóraf goródde. Báire thiañ dodde no, thiañ di diyére tor báire tui nize hóraf bonodde. Tuáñra duni báire mui hoóñtte buzí faram, hoói no fari ni? Zeén goríba goró goi tuáñra duni bái. Bodda, bar maze uggúa Anuar asé de, Soddán bafiri. Honnúa hoódde? Geramot táki de íba eri. Ó accá, babar bondú geramor gua. Ó. Babaye Anuarottú thiañ 2 lak thiañ fadde. Thiañ ín Soddanore diyo bóle. Uzur 2 mac ói giyói. Soddan ín aijjó aiyóre babare no degái. Ó accá, tóile babare, baba cómo gorí zaiyóre Soddanottú loi aníbo goi deri. Soddan tó eçé ehón kemot táke bóli hoór. Accá, thík asé. Tóile mui babare hoiyúm eri. Hé bondú, accá, thík asé. Hé bodda, assalamu alaikum. Hé, tuñí yó azur no hísafe dola tola ói no fari. Añára hailla uggúa dola óiye na. Ki hoó bodda? Accá. Dustó, Sanu bái, no sino? Ó, sinóm to, añára hoite mone hoite diba eri sair kelas. Ó, añárar ór siçor mazé boitó de, Rofik tarár fúañti, íba eri. Bout din baade dekír, dola tola ói zai na, gom lagibo. Lagibo. Ó, bái, ek hán maze bóle, ká dola ói zai na, bái, te gom lagibo. Ó. Sanu bái. Sanu bái. Añára no sino niki Sanu bái? Ek kelasot no ni fonná foittam de, tui añára or sitot boitá diri bái. Tui hon kelasor hoódde? Añí to tuáñra no de sini bái. Bái, tui ehóno gúmot foijjó né? Tuáñr dhíkka uggúa manúic asé de, duniyar maze aijja dekkí de. Tui hon kelasor hotá hoódde, tuáñre to añí no sini bái, ebbe hon kessú no sini tuáñre añí. Bái, héngen no sina fán gorí ignore goróra. Hás gorí gurattár bondú accíla to, fúañti fonná foijjíla, misamoré sinno dito sailum de. Tui eddúr attitude deháiba de yián hoi faittam bóli, mot foijjonto edde sinno no ditam. Bái, añár saf saf hotá. Tuáñra mind goríle goró goi, ziín goríba goró goi, I don't care, bros. Tuáñra zai faribá, añí tuáñra loi beggún bazu hotá hoitó no sai. To, bái, gain mazi to, yíanolla gamar faní no baze. Ar faní asman lagbe. Yá buijjó to, kiyólla sinno no dir? Asóle beggúnoré sinno dibar eén honó important noó añálla. Tuáñra rastar manúic, rastattú aste gorí zaiba goi de. Tuáñra eggún sinno di no faijjó. Yá cúndor gorí buzí faijjó to. Accá, Sanu bái, añí onor hotá buzí faijjí. Yad rakíyom, insán uggúa zendilla dhoóñr óibo, ar tuáñr bái yá hodai guccí zendilla dhoóñr óibo, tuáñr ahlak thík no de ói tákile, tuñí duniyar mazé sobsete komzur insánor bútore. Doulot loiyaré dhoóñr ón, íbaré dhoóñr hoó no za. Zar yián dhoóñr, duniyar mazé taré ek nombor mana za. Mor bái, mui ahlak tahlak hín eggún no sinóm. Añár status zar loi mile, añí tar loi mili de. Tuñí hailla ki accíla, aijja ki accíla, tuñí hondilla, tuñí hondilla, ín añí kessú no sini. Ar tuáñrar dhíkka normal gorí solaré añí honó kessú fosóndo no gorí. Añí zodi endilla fosóndo goittám, añí tuáñrare cúndor gorí añár sinno ditam. Añí to sinno ditam no hoódde, tuáñrar status loi añár status loi ussúle no mile. Ar zodi tuñí mone goró de óile, añí tuáñre attitude dahái di. Ói, añí tuáñre attitude dahái di. Ar zodi tuñí mone goró de ói tákile, añár boro báiyor power dahái di. Ói, añí tuáñre dahái di. Añáttu honó bacon halor dusti, musti, fuañijja, tuañijja añáttu ín no lager. Etolla añí tuáñre sinno no diddi. Háir bái, añí onoré búl buijjí, one agor moton nái. Ar agor moton tákita buli bicí kúci óitam. Kiyá buli óile duniyar mazé thiañ foicár thiañ na, piyar muhábbot beci. Hás gorí maf gorí diyo, golti añárar, onoré disturb goijjí. Ai dustó. Toi, Soddanor babote ki hóbor faiyó diya? Añí to Soddanor babote hóbor beggún faiyí. Kintu tuáñttún ar ze fáil asé de yíanor uzu ekka gorí saá foribó. Kiyá hoó? Thík asé, tóile Soddane zedún illegal ham goré, hínor document, foto ar video ar híbar hár ekkán document mobáil ibár mazé faiba. Mui tuáñre sirif domot de, tuñí héd mazi de yíanolla buli óre. Ar tuñí yián no buzíyo, tuñí añáre thiañ dór de yíanolla buli añí ham gorí de. Soddan ite bicí bazi gorér. Itar zoriya añárar koumor fuain beci hóraf ói zargói. Itare zodi añárar dhikka héd mazi ókkol mouka diya táki dite gile, ite aró fuain borbad di félaibo. Sóiyi hoiyó tuñí. Kessú fuain mori zargói de honná fara loi, ar kessú fuain mori zargói de nizor family keéngorí solaiyum de hoiyóre, ar kessú fuain mori zargói nizor gundagiri gorá loiyóre, ar kessú añárar community r mazé endilla hodún fuain asé, ze zar niki sinta báfna hámica matár mazé táke, añí oinno zonor zefottún loiyóre keéngorí soliyum de yíanoré. Zendilla niki e Soddanne ite eriya. Ar hás gorí ekkán hotá yad rakíyo. Aijjó macór 10 tarikká ítar hótun malaiyór onor kemp bái. Hín zodi ki tuñí atka félai faijjó de tákile ek dine íte bikari ói zaibói. Aññí de taré ek dinor mazé bikari banai felaitám. Sirif endilla ekkán document loi sai dekkí de aññí. Yá faiyé de no né? Yá tui sá aññí ki gorí de hénna. Boro bái, tui añáre thiañ de din, góror mazé foóñsai di félai, eçe añárattú aró notun manúic fañzon lage. Góror mazé edún thiañ di feçai din, hajira bolla di feçai din ki? Thiañ hín loi manúic kini aníbolla thiañ hín di feçai din. Thík asé, kintu tui añáre di din loi ham no óibo, añárattú thiañ aró beci lagibo, tarare diyé. Thiañ ya domot de híyat kena aró dui dhabol dile tará razi no niki? Añár kéyale tará razi óne biccác nai. Tóile taráre 10 dhabol diyóre razi gor. Yián one borabor hoiyó, thiañ fara dile hár ekzone bolla toiyar óibo. Thiañ hoóde inolla lengó, añturó, fooló, falda. Hétolla thiañ bec gorí do, beggún fooló aái zaibói. Boro bái, ar ekkán hotá, 10 tarikká malaibó din añárar kemp bái aibó de né? 10 tarikká malaibó din tuáñrar kemp bái aníle somosya ór. Hétolla hédmazi Tufailoré sinós né? Ó, siní to. Hédmazi Tufail tarare héntu aníle aró betal óibo holla. Tui sinta no goris. Añárattún ibá asé dé né. Thiañ tákile hár ezzon kini félai fare. Tui hoçé zargói, eén asór ottór mazé? Ó, aññí TikTok video banaite zaidde. TikTok video banaite zaidde? Ó. Ettún ammare fottí din uggúa uggúa TikTok video bana foré. Yíanolla sóre sóre zomor gorí. Accá. Tuáñra fottí moindor fúañti TikTok bana de. Uggúa mor fúañti bana de na. Mottí tuáñrar fúañti uçíbolla zon ala niki. Tuáñrar dil famous óile mui yó namot uçím. Ar tor bái de híyan fura duniyai zinibo. Aijja mori yó loi za TikTok. Añára dini bái fúañti TikTok goillé maincé ki hoibó? Maincé no tái serabo niki? Tui bekuf de, añára dini báiye fúañti TikTok goillé maincé bái de híyano sinibo, ar báiye báiye fúañijja óile gom de. E duniyair mazé hon fúañijja dande de asé, kintu báiye báiye fúañijja óile mora fán táke. Maincór hátar uzu giya de andaz, aijja tui loi aññí loi dini zon TikTok gorí sa, híba aró viral beci óibo, saic na tui. Báiye báiye goillé gom de. Mora buzá boro bái, mui tuáre keéngori buzaitom. Maincótte sendilla lagibo lagiboi, hás gorí mottú beci corom lage. Tor dil bekuf ar nai, yián gom mui. Kiyá abar na? Fura duniyair fúañti, bondú bandór fúañti TikTok lodde, tarár fúañti loile bóle corom no lage. Báiyor fúañti uggúa TikTok loite corom lagedde. Aha. Tui honó din actor boni no faribi. Corom odde óito gile. Tui zendilla óibo hoó boro bái, añáttu beci corom lage. Osó tuáñr fúañti TikTok gorídde óileyo añáttu bar kúli niyala no foribó. Hás gorí añáttu beci corom lagibo, añáttu bar kúli ar niyala no foribó. Ói, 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 añára tuáre dekkí. Tottú engori luwa no foribó. Aái faribi. Tóile ó bazi tui zani, mui ekká uite kittó luwadde soón. Bála content banais. Ze zendilla hoibo houk, content bála banai dóito gile toré honikka hóraf hoi no faribo. Za. Ki óiye de tottú? Tui yiántu luwaiyaré kiyá zorgói? Aññí toré no dekí bóli tháijjós néki? Ó bazi, tuáñra dini bái mililé mui ki hoóde hoi no faram, kessú no buzó, Allah mui asté gorí zaitó zon. Accá, tui híyanolla dór goi de. Hás gorí tuáñttú tuáñr báiyolla bicí ador, híyanolla zaitó zon. Disturb no gorom de tuáñre. Sirif añár báiyolla añáttu ador asé de néki, tor báiyolla tottú ador nái? Añár báiyolla añáttu ador no táke néki? Accá bondú, mui ekkán tuáñre sual gorí farim né? Ki? Tuáñra dini bái hone hátái bái né? Kiyá? Kiyá bóli hoilé ekzone dhilla dhilla. Tuáñr bái ranga, tuñí hala, tuáñr bafa hala. No, añára tó eçé acting gorídde. Añár bái híba hoçiyér mui yó no zanom. Ar baf kualar de. Íba hoçé ar yiáno mui no zanam. Añár baf nan to daktor Selimulla. Añára to eçé filim gorídde. Hotá hoódde né, fool hottú. Baf, bái, gasór gula beggín eddilla niki? Mille óile, tor ma ranga, tui kiyá hala, tor bái hala, tuáñra kiyá eddilla no táile? Yíanor mani tui tor mar fua no niki? Ói dus, beci ói giyé goi. Yá añí buzi faijjí, gasór gula beggún eddilla. Etolla hom de, zeçé eçé mu no kuli bolla. Dustó, añáttu tuáñr femili bari beci bála lage. Kiyólla buli hoilé, tuáñra báiye báiye gam, baf fute gam. Tuáñttú tuáñr báiyolla beci ador. Dustó, zattú baf nái, te baf ki de híyan buzi fare. Ar zattú bái nái, te báiyor kimot zane. Alhamdulillah, mottú baf asé, bái asé, híyanolla mui mor báiyor kimot buzóm. Kimot buzón, ar ze kimot buze, ítattú dolot, iín, uínor uzu diyan no za. Sirif femilir muhabbotor uzu diyan za de. Bas, kimot buzi fara fore. Bái eggúattu zendilla ador óibo, mui tuáñr dhikká bái no dekóm. Tuñí dolotoré dolot no só báiyolla buli. Zeddúr añáre ziyán mage híyan do. Zodi góror mazé baf kom óile fuar zindegi beci cúndor ó. Ar zodi góror mazé dhoóñr bái thík óile cóñço báiyor zindegi beci cúndor ó. Házaro dolot kurban mor báiyor nam. Gura táite añáttu ziyán laiggé, zetúna ziyán sai, híyan añár bafe aní diyé. Ar zedin lóti añár góror zimmadari añár héçe aiccé, aññí hámica kucíc gorí añár cóñço báiyor hár ekkán kóaicóre fura goríbolla. Thiañ, foicá, dolot, iín hamailé fa. Kintu ziyán tar abzu asé, híyan thaime thaime bodoli zaibogói. Mui zodi tattú zetúnot ziyán abzu lager híyan hétunot aní di no farom, tóile dhoóñr bái óiyaré mor hassán ki? Yíanolla mui hámica soóm, tar hár ekkán abzure héhon fura goríbolla. Fúna nos lakki, mui honnúa de híyan tottú zanon héddur zoruri no, kintu tui honnúa de híyan mui bála gorí sinóm. Háilla raitta Sóddanor héçe tobar thiañ lagil, Sóddan uzan tobar bazar kolar dóri beijjoti goijjé. Tui zodi híyanor bodola no lodde tui gile, fisótti te tuáñre ana addó no goríbo. Tui hédun no hoóis, híte hoddúrot asé, more ekká tar location nan ekká diyai. Ó accá, thík asé, aññí toré tar location diyair. Ó, tui eçé néki? Tui more cúñço muñço gunda mone goijjós néki? Tor baf loiyaré añár baf loi zodi egena no óito, toré yíñot gañri félitum. Assalamu alaikum. Acá gorí onoráttu kaháni bála laiggé, ar hás gorí YouTube ot sodde óite gile Star Ideas channel ibáre subscribe gorí rakíyo, taki hár uggwá short film aile mokkor onorá héhon fon, ar Facebook page ot óile follow gorí rakíyo Star Ideas ore.